rɛy ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ, banɛ ŋi̱i̱c kɛ kuɛn rieni tin gɔ̱a̱rkɛ kɛ u, ɔ ala wɔ kɛnɛ u, ɔ ala wɔ. Banɛ ruac kɛ kui̱diɛn. Bi kɔn ti banɛ kɛ ŋa̱c ko̱kɛ ti̱ti̱ mi ca kɛ gɔ̱r bi kuɛn nɔ kuɛn rieni tin gɔ̱a̱rkɛ kɛ wɔ kɛnɛ wɔ. Mi tok kɔn kuën gua̱a̱th ɛmɛ kä mi nhiam dee kɔn jek nɛmɛ cuali di, cualɛ kuɔth. Nɛmɛ cuali di, cuali luɔc. Nɛmɛ cuali di, cuali tuɔr. Nɛmɛ cuali di, cuali kuɔc. Nɛmɛ cuali di, cuali buɔth. Bi naan gua̱a̱th mi nɛmɛ cuali di, cualɛ kuɔr. Mi ruac kɔn kiɛ loc kɔn nhial ni kɛ tukdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Bi kɔn kä nɛmɛ, nɛmɛ cuali kuɔth, nɛmɛ cuali luɔc, nɛmɛ cuali tuɔr, nɛmɛ cuali kuɔc, nɛmɛ cuali buɔth, nɛmɛ cuali kuɔr. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱ri jɛn ɔ banɛ kɛ kuën kɛl kɛɛl kɛ bi kɔn kulɛ tekɛ ŋäc mi gɔaa. Ɛn ɔ ɛn te mi te dɛɛr ɛ gua̱a̱th ɛmɛ dee naŋ di. Ko jɛn da̱a̱n kun a ku focus ɛlɔ̱ŋ. Ti dɛr tini ko ti kɛn kɛ meaning mi di̱i̱t mi ku kɔr yɛl ɛ kɔr kɛ kui̱diɛn ɔn. Nɛmɛ cualɛ kuɔth. Nɛmɛ cualɛ kuɔth. Kuɔth cɛ mi dɛr thil riet bɔni. So cualɛ kuɔth mi ca piny ca kɛ ba cualɛ kuɔth. Nɔnɔ. Mi ca piny ca kɛ ki mi nɛn kɔn mɛ ba cɔl kuɔth, 'cause a very important pa̱ny kɛ ta̱a̱ dan dee kɔn ŋuan dee kɔn gɔr kɛ jɛ. Kuɔth kɛnɛ kuɔth. Nɛmɛ cuali luɔc, luɔc. Kɛ ɛ wɔ, nɛmɛ cuali luɔc, luɔc. Bi ŋa̱cnɛ mɔ luɔc, nɛmɛ ɛ luɔc. Nɛmɛ cualɛ tuɔr, tuɔr. Nɛmɛ cualɛ tuɔr, tuɔr. Nɛmɛ cualɛ kuɔc. Nɛmɛ cualɛ kuɔc, kuɔc. Nɛmɛ cualɛ buɔth. Nɛmɛ cualɛ buɔth. Nɛmɛ cualɛ kuɔr. Nɛmɛ cualɛ kuɔr. So bi loc thi̱n kɛ kuëndu kɛ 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 ɣöö kɛn kɛ riet ti dɔ̱ŋ dee raan dee rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ kɛ. Tha̱a̱ŋ yɛn ti kɛn kɛ luɔt, tha̱a̱ŋ yɛn thilɛ kɛ luɔt. Ɛn a cikɛ kuɔth ɛmɛni, kuɔth ji̱dɛ kɛ rɛw. Mi bi kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ti mi go̱r rɔɔdɛ gɔ̱r mi dɔ̱ŋ dee yɛn nɛn. A mɛn jɛ gɔ̱a̱r gua̱a̱th mɛn bi kɔn kulɛ nɛn kɛl. Rɛy nɛmɛ kä go̱r jɛn ɔ bä nyuɔth yɛ. Gua̱a̱th mi gɔ̱a̱rɛ jɛ, la dɔ̱ŋ dee raan dee gɔ̱r, cɛ ta̱a̱ raan dee raan dee gɔ̱r kɛ jɛ. Luaak kuɔth, ɛn cia nɛn tëëkɛ luɔt. Guam bä jɛ pa̱a̱r nyɔk kɛ ɣöö dee kɔn kul liŋ a gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca gɔ̱r kɛ jɛ. Nɛmɛ luaak kuɔth, dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi guicɛ, di guicɛ nɔnɔ, cual di cual luaak kuɔth. Nɛmɛ cual duel kuɔth. Nɛmɛ ci nɛn tämɛ, ɛ luaak kuɔth tëëkɛ ŋu tëëkɛ meaning, nɔnɔ mi ci wä gɔ̱r jɛ. Luaak kuɔth, duel kuɔth. So, bi ŋa̱c kuɔth tëëkɛ luɔt kɛ nɔmɔ. Kuɔth dɔ̱diɛn jɛn ɛ kuɔth, tëë mi cɔal i̱, diɛw jɛ rɛc mi tɔt, ci ram mi, dɔ rac, dɔ rac mɔ, dee kɔn cɔl i̱ dɔ rac kiɛ dɔ rac, kɛ gua̱r mɔ gua̱r dɔ rac kiɛ dɔ rac. Ɛnɔnɔ. Luɔc, mi ci rɔɔdɛ ri̱t kiɛ ci rɔɔdɛ gɛr. Cualɛ luɔc, di kɔ lar ɛ luɔc lɛt. Tëë ci kɔn nɛn ɣöö ɛ luɔc lɛt tëë thi̱n. Luɔc ɛmɔni ŋäcɛ luɔc thuɔk. Mi gör kɔn ŋäcɛ luɔc thuɔk. Kɛ ɣöö tin gɔ̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ tekɛ kɛ meaning kiɛ kɛ ŋuan dee gɔ̱r. Deri ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ dee gɔ̱r ŋäcɛ luɔc thuɔk. Tuɔr bäni tuɔr dee kɔn lar ɛn ɣöö cärɛ mi ɛ rɛc mi ca kär, cɛ kulɛ jääny ɛlɔ̱ŋ ŋut ɛ kööt, dee cɔl ɛ tuɔr kiɛ ca bulɛ mɛ ca nyɔr dee cɔl ɛ tuɔr. Tuɔr bäni, ŋut ɛ bä cärɛ kɛ ri̱ŋ mi ca thal, you know, kiɛ ri̱ŋ mi ca lan mac, ca bulɛ jɛ kiɛ ca thal jɛ, then ba kulɛ kööt nyɔk ba cɔl ɛ tuɔr. Ɛnɔ. Kuɔc ɛmɛn ci rɛ kuɔc ya̱a̱ŋ, kuɔc ya̱a̱ŋ. Ok, mɛn nhiam a kɔn ɛ gɔ̱a̱r guɔ̱mɛn ni. Tuɔr, di kɔn la tuɔr rac. Tuɔr rac. Ɛnɔnɔ, tuɔr rac. Tɔrɔ bä dee ran kɛ gɔ̱r mi go̱o̱ri jɛ. Ti kɔ̱kiɛn ti ce̱tkɛ buɔth, näk, buɔthɛ. Ɛn ɛ buɔth ɛmɔ, ɛ buɔth mi dɔ̱ŋ mi ca buth, but thilɛ jɛ kä kɔn. Kuɔr, mi kuɔr kɛ piny. Kuɔr kɛ duɔ̱ɔ̱r piny mi tuaw kɛ ca go̱rɛ ba ŋa̱c. Dee cɔl i̱ kuɔr, kuɔr kɛ duɔ̱ɔ̱r piny kiɛ kuɔr kɛ, dee kɔn gɔ̱a̱r gua̱th mɛ, mɛn rɔ̱diɛn gua̱th mɛ kuɔr, yio̱w ti kuɔr. So diɛ jɛ ɛnɔ. Dee a kɔn luäk, of course, ɛn mi kuɛn kɔn thok naath. Duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɔn kɛ kuɛn kɛ jɛ. Kɛ riwdiɛn ti̱ti̱ kɛ very important gua̱a̱th da̱a̱n kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n kä thok Nuɛri. So ci kɔn ruac kɛ kuɔth, kɛ kuɔth, ci kɔn ruac kɛ luɔc, kɛ luɔc, ci kɔn ruac kɛ tuɔr, ɛnɔ kɛ tuɔr. Tha̱a̱ŋ gua̱th bä dee kɔn gɔ̱r bä tuɔr bä mi gɔ̱r kɔn dee kɔn mɛ tuɔr bä mi canɛ gɔ̱r bä dee tuɔr dee kɛ nöŋ dee lɛl a gat bä. Gat tiɛnɛ. Ti kɔn kɛ kuɔc, kɛ kuɔc, ti kɔn kɛ buɔth, kɛ buɔth, ti kɔn kɛ kuɔr, kä ti kɔn kɛ kuɔr. Mɛ riet ti ŋuan kɔ̱kiɛn ti dee raan dee rɔɔd ŋi̱i̱c kɛ kɛ. Kɛ gua̱th dan go̱r kɔn ŋi̱i̱cni, la go̱r ɛ bi raan bɛ ŋäc mi ruac nath ɛ kui̱dɛ. So mi ruac kɔn thi̱n jɛn ɛnɛ. Ɛ wu kɛnɛ ɔ, kɛ wu kɛnɛ ɔ. Ɛnɔnɔ. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ kuɔth, ce̱tkɛ cɔal i̱ kuɔth ɛn ɛmɔ. Nɛmɛ cɔal i̱ luɔc, luɔc, because some people dɔ̱ŋ kui̱c kɛn mi naan lɛ rɔɔdɛ, nɛmɛ cɔal i̱ luɔc. Go̱r ɣɔn banɛ ta̱a̱dan dee kɔn ɛ naŋ ɛ jɛ banɛ ŋa̱c luɔc. Nɛmɛ cɔal i̱ tuɔr, wä, tuɔr. Wen i̱ gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ kuɔc, lo teni wä dɛr. But mi ɛ kɛl dee cɔl i̱ kuɔc, kuɔc. But nɛmɛ ɛ kuɔc. Okay, cɔal i̱ kuɔc. Kɛ ɣöö tëëkɛ luɔt, cɔal i̱ kuɔc. Bi mɛn di dɛr ɛmɔ bi ŋa̱c bä ni ɣöö ca gɔ̱r i̱di. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ mi cɛ lɛl i̱ wä. Ɛ nyɔk nɛmɛ buɔth. Ti kɔn kɛ mi cɛ lɛl i̱ kuɔr. Kuɔr ce̱tkɛ kuɔr yio̱o̱ni ce̱t mi naan ci kɔn ɛn. Nɛmɛ, kä duŋdan ɛmɛni nɛmɛ ce̱tkɛ luɔc, wä, luɔc, ti kɔn kɛ tuɔɔr, ɛnɔnɔ, ti kɔn kɛ kuɔc, wä, ti kɔn kɛ buɔth, wi̱i̱ gɔaa thi̱n bä, ti kɔn kɛ kuɔr, ɛnɔnɔ. Kɛn ti kɛn diaal, go̱o̱r jɛn ɣöö bi raan bɛ kɛ master, kɛ ɣöö derɛ thok naath derɛ yu ŋa̱c, kä dee thok Nuäär du bä derɛ cua, mi gɔaa bä. So jɛn da̱a̱n go̱o̱r kɛn ɣöö dee raan derɛ jɛ la lät. Kɛ ɣöö mi ci la lät ci kɛn guɔ̱ɔ̱r kɛn ti ti kɛn diaal ci kɛ kuɛn kɛl kɛɛli. Kɛ ta̱a̱ da̱a̱n pay kɔn kɛ kuɛn kɛ jɛ, derɛ ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ gua̱a̱th da̱a̱n kuɛni kɛ ɣöö kädɛ ti mi ci duɔ̱ɔ̱r ci gua̱a̱r yɛ ŋa̱c ɛmɛn mi dɔ̱diɛn bäni mi a bi nyɔk mi liŋi ni bä mi cu ga̱a̱c ki bɛ ji̱ luäk kɛ ta̱a̱ da̱a̱n deri ŋi̱i̱c ɛmɛ deri jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ɛn banɛ nyɔk jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn cu jɛ pär jɛ ni ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support bi subscribe, kä Nuer Language School kɛ ɣöö bi ŋi̱i̱c mi ji̱ di̱t ŋi̱i̱c mi gɔaa bi jɛ cua liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee raan dee thok Nuɛɛri dee jɛ ŋa̱c kɛ jɛ.